ဒါရဏပရိ တရားတော်မြတ်ကြီး ယခုကာလ အသက်ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဒါရဏပရိတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်နာယူကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ atthakā kenaci anarogā tathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, imehi chāhi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato natthi dhuvaṃ, natthi rahuṃ, natthi abbhudaṃ, natthi vegharittatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tāṇalīnaṃ saṃsārabalapiṭṭhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripucchehi tassa kārehi visanāgameyya udekena rakkeyya agginā daheyya nānābalaviko na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umadakaṃ na modakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā cālomā cālo cālitemā cālite pukkemā pukke samādemā samāde bhūtagāmitamāṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhā koṭihi bhāsitaṃ vate avate gaṇave aganave nome anome seve aseve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rurukemā ruruke bhūtagāmitamāṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇānanda dhāraṇaparittaṃ navānahutiyā sammāsambuddhā koṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā maṇilā rogilā gaḷalā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဒါရဏပရိတ္ တရားတော်မြတ်ကြီး ယခုကာလ အသက်ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဒါရဏပရိတ္တို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်နာယူကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ atthakā kenaci anarogā tathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, Sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ. Imehi sahi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato natthi saraṇassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato natthi thovāhaṃ, natthi yāva, natthi abbhuta, natthi vekāritatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭiseṅghānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalīnaṃ saṃsārabhārapiṭṭhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānandarāṇaparittaṃ dhārehi vācehi paribhuñjehi tathākārehi visaṇṇakameyya uddekkena rakkheyya agginā daheyya nānāparavikho na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummātakaṃ na mottakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā sālomā sālo sāliṭṭhimā sāliṭṭhi pukkimā pukkhi samāṭṭhimā samāṭṭhi buddhe kamiṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇanda dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddhā koṭihi bhāsitaṃ vate avate gaṇave aganave nome anome seve aseve gāre agāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rūrukkhi mahārūrukkhi buddhe kamiṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā maṇilā rogilā khaḷalā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဒါရဏပရိတ္တရားတော်မြတ်ကြီး ယခုကာလ အသက်ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့လို့ငှာ ဒါရဏပရိတ္တောမြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်နာယူကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ atthakā kenaci antarāyokā tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato natthi saraṇassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato natthi thovāhaṃ, natthi yāva, natthi abbhuta, natthi vekāritatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭiseṅghānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgarassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi sabbakāyakammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ, natthi sabbavacīkammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ, natthi sabbamanokammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amhitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalīnaṃ saṃsāraparāpiṭānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paribhuñjehi tathākārehi visaṇṇakameyya udekena laggeyya agginā daheyya nānāparavigo na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umadakaṃ na modakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā sālomā sālo sāliṭṭhimā sāliṭṭhe pukkimā pukke samāṭṭhimā samāṭṭhe purekāmiṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇanda dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddhā koṭihi bhāsitaṃ vate avate gaṇave aganave nome anome seve aseve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge mahāroroge purekāmiṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pāṇānanda dhāraṇaparittaṃ nava naudiyā sammāsambuddhā koṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā maṇilā rogilā karaḷā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဒါရဏပရိတ္တရားတော်မြတ်ကြီး ယခုကာလ အသက်ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့လို့ငှာ ဒါရဏပရိတ္တောမြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်နာယူကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ atthakā kenaci antarāyokāto tathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato natthi dvāhaṃ, natthi rāvaṃ, natthi abbhudaṃ, natthi vekāritatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samaṇāganassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbekammañāṇanupparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amhitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalīnaṃ saṃsāraparāpiṭānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paribhuñjehi tathākārehi visaṇṇakameyya udekena laggeyya agginā daheyya nānāparavigo na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umadakaṃ na modakaṃ manussehi amanussehi Saṅghaṃ hitāhitakatthaṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamam. Sālomā sālosāliṭṭhimā sāliṭṭhibhūkkhimā bhūkkhitammaṭṭhimā tammaṭṭhibhūte kāmitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ. Tattha tathātitammattaṃ buddhakoṭehi pāṭitaṃ vate avate gaṇave aganave nome anome teve ateve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge mahāroroge bhūte kāmitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ. Navanavuttiyātammattaṃ buddhakoṭehi pāṭitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā maṇilā rogilā karaḷā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဒါရဏပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး ယခုကာလ အသက်ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဒါရဏပရိတ်တော်များကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်နာယူကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyokatā tathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi tuvāhaṃ, natthi yāva, natthi abbhutaṃ, natthi vegarittatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tāṇattena saṃsārabalapiṭṭhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānandatthāraṇaparittaṃ ṭhārehi vāsehi paribhujjayi tathākārehi visanāgameyya uddekenā rakkheyya agginā daheyya nānaparavikko na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na upaddakaṃ na modakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā. Yā lomā yālocā raktimā yarakti pukkimā pukkisambādhi mahāsambādhi purengāmidhammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānandatthāraṇaparittaṃ satta sattādi sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ vade avade gaṇhave agaṇhave nome anome seve aseve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge mahāroroge purengāmidhammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānandatthāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā maṇilā rogilā gaḷalā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ.